Horas marihita salhut na manginang. Adorak subongot hita marsaor dohot debata. Nilehom mati kisang obas. Martangiang nahohom mahita di inganat tabi. Amin. Tapuji ma Tuhata maredde ma hita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Parangehon hamu manatama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, mar parbue hot parbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloy hamu ma Jehovah marhite-hite las ni roha. Robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami parasi rohana sumurung. Sa ito gihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami, lehon madihami hapor siyaon na sitong, asa holan ho sabing haposan nami, unang loas huriyam marhaposat tuaka na dihasianganon, ay holan ho do haposan dohot haporusan, saya si maroham, patuduhot tuhami dalat tuhatuaon, asa jupang hami asin ni roham na gudangi, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon hamu mapatik ni debata di mingguta sadarion, imana tersurat di Matius bidu onom, ayat 25 songonon ma didok disi. Alani ido ubahen nahudok tu hamuna, unang holsoan hamu hosamuna sumarihon si panganon, manang daging muna pasari-sari para biton, ida marga hosa sian si panganon, ida umangat daging sian para biton, ido sahakna atong rak mangido gogo mahita siat Tuhan debata laho mangulahon naho bar tu pati nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bar tu pati mi. Amen. Tato potima dosata dia dopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiak tuho. Ida ada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godang ido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhukna, say sungguli maroha nami, asamu baroha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulu kami. Amin. Tabigi mabaga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Ay da nga dong ibarnii, ay saluhu do pardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akkanaga bepitor, binahen ni basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajonjong ni debata bahen habang sa parasian, marhite-hite haporsiaon di mudarnay, hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
Purpuk epistel di mingguta sadarion, imana tersurat di Yohanes bidu onom, mamuka maisian ayat 24, sahat rodi ayat 35, tajahama margati soring. Asadung di ida natoropi, nasodisi Yesus, nang akkasisian nape, dibongoti mamuse akka parau, jadi rotu huta Kapernaum mengalului Yesus. Dungi na Yesus mamangalusi na sida, tutu si tutudo na hudokot tuhamu, dilului hamu peahu, dada ulan nang dapot rohamu na tadai, tung ala ni nabu surido hamu na mangar roti i. Dungi nina nasida mamandok ibana, dia ma bahenon nami, asa hula hami akka ulau lomo ni roham ni debata. Dungi nina nasida ma, asa dia matadda bahenonmu sidon nami, asa tung porsea hami diho, aha diulaho. Dungi nina Yesus mamandok nasida, situtudo hatakot tuhamu, apala si Musa mangalehot tuhamu roti nasian banua gijang, damangido mangalehot dihamu roti natutu nasian banua gijang. Gabe didok nasida ma, saitong malehot tuhami ali Tuhan roti si songoni. Ido sahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
Taha tidak kun maha porsiau cai, songon nahina tidak kun idong atas saha porsiau disadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehova, ido ama pargugo nasuhatu dosa, natu mo palangit dohot tanoon. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga bega biasa tot di perbadia adorak sohabubuhan. Ido tuhata natu maon na bernit di panguhuman ni silantus. Nama tetap pajak doi bana di hau pinarsila. Natua tua nua toru. Namulak mangulu di hari patuduhon. Nama naik tu surgo lau hudu tu siamun debata Jehova. Amanai pargogo nasohatu dosane. Disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohok namate. Au porsia ditod di perbadia. Jala adok sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohok dihasisani dosa. Dohok dihatai namado. Mulak magulu sogot daging ni halak nang mate. Dohok dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigi matikting di huriata. Tikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, Minggu 4 Agustus 2024. Naparjolo, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu napasapuluon dung Trinitatis. Topik minggu,
debata mangalehon sagu-sagu hanguluan tu bangsona. Napaduaon dak danak nasorang. Di hari Selasa 25 Juni 2024 di basa-basahon tu hatta sada dak danak bawa di keluarga Richard Aditya Simanjuntak, inangi Jenny Cruzita Magdalena Boru Tampu Bolon, sian sektor Cipinang, Bali. Di hari Sabtu 20 Juli 2024, di basa-basahon tu hatta sada dak danak bawa di keluarga Robin Aprianto Silaen, inangi Elisa Teresia Boru Napitupulu, sian sektor Penas. Di hari Selasa 23 Juli 2024, di basa-basahon tu hatta sada dak danak boru di keluarga James Riko Simanjuntak, inangi Rokamti Boru Panjaitan, sian sektor Penas. Hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna. Napatoluon ruas nataba. Mulai sadarion Minggu 4 Agustus 2024 di Jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, keluarga Richard Aditya Simanjuntak, inangi Jenny Cruzita Magdalena Boru Tapu Bolon, dohot sada dak danak manang daftar ulang, alamat Jalan Cipinang Bali 2 nomor 25 sektor Cipinang, Bali. Napaupaton persembahan syukur bulanan. Sadarion Minggu 4 Agustus 2024 disudai ibadah Dung Sipul Jamita Papungu Pelean Tujolo Nilangga Tandohita Marhite Amplop persembahan syukur bulanan Tuhuria Lasma Rohata Pasahaton Peleani. Napalimaon pesan Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin Selasa 22 saat 27 Juli 2024 nunga dipatu pa Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Jala Mardalan Dohot Denggan. Pesan Sinode terlampir. Napaonopon ulang tahun paduan suara Ina Maria HKBP Sutoyo. Dalam rangka ulang tahun Napar Jolo paduan suara Ina Maria HKBP Sutoyo hari Sabtu dot Minggu tanggal 4 Agustus 2024 patu pahon retret maringanan di Villa Sanda Tril Cisarua Bogor didampingi Pendeta El Boru Gultum. Di hari Minggu 10 Agustus 2024 di ibadah jam 10 Wib dohot makobasi di Hare Taon Papungu Pelean dohot kor. Napapituon dialog nasional lintas agama. Di hari Senin 5 Agustus 2024 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupahon dialog nasional lintas agama maringanan di Sopo Marpikir mulai jam 10 tolu sahat tu jam 10 pitu wib. Namandohoti undangani onom halak utusan setiap resort, pendeta resort, ketua Dewan Marturia, ketua seksi Jending, utusan Sintua dohot utusan ruas dohot sahalak sian HKBP Cawang. Napawaluon pendaftaran Parguru Malua. Nunga dibuka pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025 tu yanakon nihuriata HKBP Sutoyo. Syarat pendaftaran fotokopi surat baptis, fotokopi buku ruas, surat pengantar sian Sintua sektor,
Batas pendaftaran Minggu 28 Agustus 2024. Formulir pendaftaran Boy di Jala di Paulak tu Sekretariat Gereja. Napasyaon. Patanyangan sektor Minggu kedua Agustus 2024. Kamis 8 Agustus 2024 patupau ni huriata do patanyangan sektor di sektor Warung Gudeg. Nama jabui pertanyangani keluarga Situa Aha Pane Inangi Boru Simajunta. Jalan Kolonel Sutomo Sada nomor 10 masuk jam 10 sia 30 WIB. Di sektor Kampung Baru, nama jabui pertanyangani keluarga P Simanjunta Inangi Boru Lumban Gaul. Jalan Perjuangan RT 14 RW 5 masuk jam 10 sia 30 WIB. Di sektor Warung Sau, nama jabui pertanyangani keluarga Huta Galung Inangi Boru Sarumpait. Jalan Usman Harun nomor 40 RT 10 RW 5 masuk jam 10 sia 30 WIB. Napa 10-hon. Pasahaton penghargaan tu parsikola na berprestasi. Diakonia HKBP Sutoyo marhite seksi pendidikan naeng pasahaton si Palas Roha tu yanakon ni huria na berprestasi di ganup kelas. Patupaon ni huria mai di hari tanggal Sabtu 10 Agustus 2024 pukul 15 WIB. Tempat Gedung Utama Gereja. Acara ibadah singkat dohot pasahaton si Palas Roha. Disosoi tu yanakon ni huria akan nanaeng majalo si Palas Rohai asaro dohot natorasna. Napa 10 sadaon. Pensiun Sintua manang penetua HKBP Sutoyo. Minggu 10 sada Agustus 2024 di ibadah jam 10 sada WIB patupau ni huriata do acara pensiun Sintua tu Sintua Dr. Randus Elon Tohap Parulian Sirait sian sektor Perdatam. Di sudi ibadah dong sipul jamita pasahatota do tanda kasih tujolo nilanggatan marhite amplop songon hamulia tota tu Situa Elon Tohap Parulian Sirait saleleng marhobas di HKBP Sutoyo las rohata lau pasatota. Dung sipul parmingguon diuduti acara ramah tamah di lantai 4 ni dohotan di Parhalado 2 perwakilan ganup kategorial 2 halak sian ganup sektor dohot 2 halak sian paduan suara. Napa 10 mangebati huria. Rodo mangebati huria HKBP Sutoyo. Di hari Minggu 10 sada Agustus 2024 paduan suara Sfara Letare markur di ibadah jam 10 walu WIB. Minggu 10 walu Agustus 2024 paduan suara Hosana Korale sian GPIB Paulus markur di ibadah jam 10.05 WIB. Napa 10 toluan Padidion Nabadia. Di hari Minggu 10 walu Agustus 2024 di ibadah jam 8.30 patupau ni huria tado Padidion Nabadia tu yanakon ruas HKBP Sutoyo. Ruas nanaeng maboan dak dana tu pandidioni nunga boy di jalo formulir padidion di sekretariat gereja. Napa 10 opaton. Barita habut ni roha. Nunga jumolo marujung ngolu sahalak ama. Aripin Panjaitan manang opu Amel Doli. Di hari Jumat 2 Agustus 2024 tutup umur 70 tahun. Hinabaluhon ni inang Amlina Boru Lubis dohot meninggalhon ianakon dohot pahopu
sian sektor warung gudeg. Joniar Perlindungan Simatupang hari Sabtu 3 Agustus 2024 tutup umur 52 tahun. Ina baluhon ni inang Ani Imelda Boru Silitonga dohot meninggalhon 2 danak sian sektor SMA Semea. Tuhatama mengapuli keluarga na ditinggalhon. Napa 10 maon sumbangan. Di jalo sumbangan sian NN material granit lantai gedung utama gereja 350 meter persegi naung dipasang di bulan Februari 2024 nasalpu. Huriata pasahaton mauliate tuna penyumbang. Lau pasikopon titingon bui mata jahat di titing cetak dohot barkut naung disediahon hurir. Songonima saat di titing di mingguta sadarion.
Tapuji matuhata maret de mahita laos tapasaat mapiliata sadaa dohot sadabe. Jesus
Martangi yang bahita. Dame ni di batana sumurung sian saluhut na roha, ima mga ramoti, ate-ate dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus, Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluhut na kamang dohot tamo kainang. Shalom. Tajalo mahatan itu hatta. Nagabi jamita di parmigot tas sadarion ima naung diturpukon di minggu pasapuluhon dung Trinitatis di bagasa topik nama dok debata mangalihos sagu-sagu hanguluan tubang sona Allah menurunkan roti kehidupan bagi umatnya. Hujaha mari tonga-tongata di 2 Musa 10 ayat 2 sahat rodi ayat 8 songonomma hatan itu hatta di bagasan terpuki. Jadi mermungut-mungut masa dok luhutan ni hala Israel dopak si Musa dohok dopak si Aaron di halongonani di dokala Israel matunasida. Tung somate hami dibunuh tangan ni Jahuba di tanah Misir, di nahudul hami di labukudon akan namarisi juhud, di nabusur hami mangas sagu-sagu, ay ditogihok kamu hami ruar tu halongonanon, laho mamunu sadok luhutanon aturaparon. Dungi ninna Jahuba matu si Musa, idama para okku matu hamu udan sagu-sagu siap banua gijang asar ruar bangsoih jala di papungu sae sadarinai asahu ujuni nasida manang turuton nasida patiki manang dang alai jupang pa onom arihon paulion nasida ma nabinuan nasidai gabi siloppi mai martibakon na pinapungu nasida siapari. Dungi didok si Musa, dohok si Aaron matu sudi hala Israel. Budariom maboto muna, Jahuba parwar hok kamu sian tano Misir. Sugut manugut idaw muna ma hasangapon ni Jahuba. Ainunga di bege ibana par ungutung-utom muna dopak Jahuba. Ay tungi si mahami polau bain tung marmungut-mungut tamu dopak kami. Akup ni idok si Musa ma. Molo dileho Jahuba juhut panganom muna budarion. Jala butongan mangan sagu-sagu manugot nai. Ala naung dibege Jahuba par ungut-ungutom muna. Namar munguti hamu dopak ibana. Aitung isi ma anggo hami pola. Dada dopak kami hamu marungut-mungut dopak Jahuba do. Ima sahak ni turpukta. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasa guarni Tuhan Yesus Kristus. Torop luhita dakola bangso Israel dison nawolo marungut-mungut. Barangkali sudi kita pangalaho manang sifat parungut-ungutonon say jupang doi di bagasa kehidupan ta. Ala tadokma ketika ketidakpuasani di nata bereng, nata hilalahon, nata jalo, pasti tersedong reaksi. Siya tonga-tongannya kapamikiriotai laho makatahoni, dohot laho batuduhon, direaksi naswa pala setuju kita di kondisi i dohok di sikapi manang nama pakorhoni tupak kilalaan na didirita manang soma pakorho pe alai
Pitoradong madisi ketidakpuasan ni mata bereng, pasti do ikon saya tubuh parungutu-nguto. Di ganup partikia doon, manang di ganup situasi doon, di tengah-tengah ni kehidupan on ala hobar tuak kepartikian na bedoh situasi na, pasti do adong be kebutuhan na, adong be akan api nangi doni rohana dohot nanang si jalo on na. Nuaing di hatakon hatan itu hatta tuhita, buhama hita tutu di tengah-tengah ni parungutu-nguto ni nuaing, molo tapa adoponi, di tengah-tengah ni bangsoon, jala natabereng di bagasan turpu sadarion marhite-hite kehidupan ni bangsoi manang hala Israeli nasa sitong nanian alai ima hajol mauni jika mereka melihat dari apa yang telah terjadi atas kehidupan mereka secara bersama-sama ataupun secara bangsa ketika mereka masih ditawan di Mesir dan ketika mereka dibawa keluar dari Mesir, bohama nasida perjulu sehali di bagasat toho di tangan ni Raja Parau dope lau haruar nasida. Sebenarnya mereka sudah melihat di bagasat pabahenan ni debata dohot pangulahonon manang pabahenan ni debatai marhite-hite pertugi naung pinili ni debata si Musa dohot si Aaron saudara naing manugihon mabuan pataharu mangarahon bangso ona saharuar siat tonga-tonga ni perhatu banoninian lako menuju tu sada kehidupan na baru merubah segala suasana dohot haciton pangaeon lako menuju satu kehidupan dohonot tama ya hobar tu jaji ni debata dohot baga-baga ni debata naing menuju tu sada inganan yang penuh dengan madu dan susu atau katakanlah begitu manisnya yang telah disediakan Tuhan untuk kebutuhan mereka dalam kehidupan mereka. Ido na tinuju na sidal di pada sa padalanan ning ului. Alai inilah tandanya orang yang tidak memang siap secara mental. Tak siap di bagasan pajaloon nya ka padalan ning uluon. Ala jujutan sai marujahan di bagasan ka pamikirion. Jujutan marujahan di bagasan ka kitintuan na adong manang natro may rupani manang na hukum alami manang ka norma-normay dohot ka aturan-aturani na marujahat di baga sa pamikirion di jolmay sa diri imamabay si pata gabi lupa atau barangkali dang lupa alay gabi dang dihulipi ma pamerenga dohot pangatusyo taringo tu sa sitong na bokado de bata di bagasa panarihonoton dohok di bagasan na mangaleho permudu-muduhon nguluna di nguluon. Jadi seringkali do memang kolan batas-batas ya persatokinani di bereng batas-batas persatokinani apalagi ma molo diukur manakin di kepuasan satokin kekenyangan satokin di bagasan suhak-suhak ni butuha siubeon memang betul-betul molo gabi di siro pamerengan manang tadok mapengharapan di bagasa perdalanan di nguluon memang betul-betul boido hita gabi terbuan terpengaruh gabi murah di bagasan bahkan boleh bukan hanya melupakan bukan hanya parungutu-nguton alay boy do gabi tu perdosaon manuadahon di bagasan nakapabahenan di debata di tonga-tonga ni nguluna marhitehon parna pinar mudu-mudu ni akana manguluhon boy do gabi dalan na merdosa menyalahkan alam menyalahkan kondisi meladahkan situasi menyalahkan orang lain alani imanakin diukuri bala sudi namasai
di diri na doh kepuasan na marujahan tu diri na sendiri. Jalan fatal na bui do gabe bahagian memberontak tu debata. Manuada kon debata di tongah-tongah ni portibio doh di diri na. Ala ni persoalan na songoni. Ido benda di doh hatani detai. Terbegu do na humol sohon nguluna doh si panganon. Artinya gabi bui do gabi si pilibegu ibana. Bui do gabi na somar Tuhan. Ala molo diukur do dirina, diukur nguluna di bagasan ukuran ni sebatas perut. Apalagi molo diukuri hanya untuk kepuasan. Ay molo tadok bang soosa sitong na nasahat di padang gurun na sida, bukannya tidak ada makanan di sana sebenarnya. Bukannya na so gabi suadok kang dua di nasida nang pedo honot tama ay pa opak 5 arihod do penasida pada saat nasahat di parhorsi hono. Pa opak 5 arihod do pe. HP sebelum ini sudah banyak sebenarnya bagaimana Tuhan membutuhi mereka atas kebutuhan-kebutuhan mereka. Katakanlah spesifiknya tentang kebutuhan di dalam kehidupan jasmaniaknya. Ngagudang. Alai mana kipa opak 5 rihong. Ngai toradong bayang-bayang jalan hono tidak kula bayang-bayang. Ngagabi adok sada sikat di nasi day malakin. Betul-betul para menguton. Hanya ketidakpuasan mak mengihuk mak ketidakpuasan. Amai. Ketidakpuasan na ima iso pangalang jagal behami. Dang buay behami masuk tu restoran, dang buay behami mangalango, dang buay behami oh. Ya itu dia. Gabi diukur masudin nuaing kehidupan niya tong. Ala di bereng tong situasi. Ay memang di parhorsihan do. Ay di parhorsihan memang suadong manangahan di si. Ay bahkan ay pe maul duluan. Di siba gabi diukur na sida dung ketika na songoni nakingani pitor lomos ngoluon lomos manariho kehidupan ni jala di hutto mamusinakin alani aka perbandingan doh aka ukuran nabi na sida di tonga-tongan ya kaportibion doh di hasonango doh pakilalaan na sida di hasrat na sida ima pitor hatok marupani ay tumago mahami bah di Misir mahami tinggal nang pedang merdeka hami nang pedang bebas sami, nang pirupani na di tangat-tangani do hami, nang pirupani dang apala buihun imati hami ngaluja hami manguda, alay gabi halak na punasa, dibatasi do hami di siya. Alay itu bago mahami inin na. Persoalan nakin, buhay do humurang memang, buhay do tidak puas dang songon na tertahilalahon, memuaskan hasrati. Alay tumagod do na terkekang pakilalaan, termagod do di tinakartakaran ni halak, tumagod do na subuhi kita menikmati, mensyukuri apa yang ada. Itu kami persoalan. Ima baru ngutung-ngutoni. Tumagod mahami, alay boy do pe harubar siya kudoni, juhut. Boy do pe dong hujama kaho pangak kami, lapatan na manangguar na may paubaday. Tumagod mainin. Inilah bahagian dari manusia kita. Gebaran ni hajal maut ta doon. Diada hola di Israel. Manang dohonot tama perjalanan di bangsa Israel. Itulah kita. Akamanginang aharon ang dohonot tan waing tutu. Di parungutunguton na sidai. Tumago mahaminin na. Jala berek kamu mah. Detor hatok do persoalan ni. Gabi di pasahat tu si Musa. Jalan hatok do dipersalahkan akan menguluhon nasida. Nang dohonon nasida sa sitong nga ay di dia tanggung jawab munang dibuat ko hami. Dia nang benom seolah-olah nunga gabi super nuaing musai. Seolah-olah nuaing nunga gabi rupani bui si musai menghadirkan lau menjawab sudia ke keinginan hasrat doho kemauan nasida. HP takas do di boto nasida itu siapa Musa? Siapa si Harun? Ayang goso na pinarguguat jalan na pinataw ni dia bata si Musa doho si Harun. Tung takas do di awal na pin ngata boto songo dia do kepemimpinan. Songo dia do adorang sosaha do pe ulaw ni tu si Musa doho tu si Harun.
terus sampai betul-betul dia ditolak ibana. Karena apa? Dia tahu tentang dirinya. Dia tahu tentang kemampuannya. Nah pola sampai diuji debata ibana, doh beberapa hal. Jala pola ikut di bait debata mengayakinkan ibana, songo dia tutupan dongan yoni debata. Alain waing, naung patu pahu gogona, jalan mangadupi at kahamolonin waing, gabi sasaran ni ungut-ungut. Gabi sasaran ni akka ketidakpuasan. Apalagi mamuradong akka perbandingan na gabi bui berengot terho akan asing. Yang tidak menjawab sesuai dengan keinginan dan kemauan kita. Disude do masa, di tonga-tonga ni huria peo di dia peo. Kadang-kadang tak saibui menjawab doh dia kepentingan doh keinginan tarupani. Hobar tu akka pelayanan, hobar tu hatani debata, doh dia kemampuan nasing. Di tonga-tonga ni pacalo otak. Laho memenuhi di bagasan per kebutuhan ni daging ta, manang kebutuhan ni partodiota pe. Apakah kita harus merungut-ungut? Apakah kita harus menyalahkan keadaan? Apakah kita harus menyalahkan orang per orang? Atau kita mau menyalahkan orang, ya nama guduh dan seterusnya? Manang gabe salah honot tadi bata. Di tonga-tongannya kapangalahui doh disikapi. Holalau membuat tu diri tain wain. Akamang doh tau makenang mau lihat emang. Di somma di patadahon si Musa. Di pabua mamusia di paulak ma. Di tonga-tonga ni pakilalaan di jolma. Doho pangiduan di jolma. Taringok tu manang na pardosaon na pei. Manang parungutunguton na pei. Manang na dia petahei. Alai di somma tabereng. Debata na tatadai. Na manugihon bangso Israel na tinadda ni bangso Israel di zaman na di partikian na. Jalalos na tatadda sa hatu partikia si saunari di bagasa diri ni Jesus. Dia raho mahita kamang dohot tamakenang sudi mahita nuaing. Boha mahita tutu di tonga-tonga di ngulu taon asa semakin yakin, semakin posrohata bahwa benar Tuhan akan memberikan saina sarihonon, lehonon, jala patu paon ni debatado manikobi di tonga-tonga ni kebutuhata. Manikobi akan narikot di tonga-tonga ni kehidupata. Molo pe di bagasan akapartikian manang nadia pe kondisinan waing alani papahenata doho hadiriota na ikonadopata memang sasitong na termasuk dengan kegersangan iman atau kegersangan dalam kebutuhan kita atau kekurangan dalam kebutuhan kita pada saat ini tadok may moroha hurangata tetapi mari kita ingat bahwa Tuhan itu yang menciptakan kita bahwa Tuhan itu yang selalu telah memanggil kita bahagian dari pejauhan na tujolma, tak pasti kau ni. Bawa pejauh de batadu hita di pajongjong de batadu hita, jalan dohonot tama di buah karuar de bata, haruar hita siat tonga-tonga ni sudah kondision, naing mamaking ngulu tay, ngulu pardosaipe, mana ngulu nang tadok di perbediai. Bagaimana kita untuk menunjukkan, bagaimana kita bisa mengatakan bahwa Allah yang kita kenal itu adalah benar-benar selalu membutuhi kita. Imana tabereng. Jadi kuli do hati dakolota. Marhite-hite padohan ni si Musa tu nasida. Ai dok rohamun waing etung patuk mahami gabi sasaran ni hamuna di bagasa parungutunguton munai. Ai tu ngisi mahami molo diungutunguti hamu hami. Jangan gogo di hami, kemampuan di hami. Alaina pasti dang na gabi mengelak. Napatu atong molo terjauh gabi bahagian di tangan di debata manang pabahinan debata lau patuduho kuaso ni debata doho patuduho pakokopon ni debata doho patuduho panari hononna saha Tuhan nguluan na manotongi ikodo sudi naong madoko ni bahagian lau makajong jokon unang anok tanggung atong unang gamang doho na manguduho ni atong unang gamang alay ko betul-betul do pasti. Molo disupus si Musa pa yatong dang na mengelak ibana daong. Alay ikon di patuduhon ibada ro secara nabui tanggung jawabna, secara nabui di patuduhon ibada secara pangulona dia sudah perbuat. Alani dikalayakan lasongoni do ibada noaing asa di patuduhon ibada ma. Molo nunga di jowau dipilih tau tu son, totu olak ni nabui ulah honokku di ku pasti hodoi. Alay anggo di luar ni. Saya tidak berkuasa. Jadi sotong adong aka nabui rupani madjamin
Doh nama dok rupani oke, karena sebagai saya sudah diberi kuasa dan seterusnya. Gabi terhera jaminan di mana rupani seolah-olah ibana pajong cokot dirina songot Tuhan di sini. Itu tidak boleh. Hola Yesus sudah boleh majami songoni dengan leho tuau huaso di banua gijang doh di banua tor di banua tonga. Ngai le betuau huaso asa moha asa nunga gabui patu paho saluhuna halueon di jolma hanguluan di jolma di dengan tordina. Ido, kalau di Tuhan Yesus doi na boy patu paho ni. Ala yang ko dihorong ni jolma. Memang ngulu ni akan aporsea. Memang ngulu ni akan nong manada dohok maka nguluhon papahenan di debata. Di tonga-tonga ni nguluna patut doi ko dohonon ni bana. Oke, saya adalah bahagian dari tangan Tuhan untuk menunjukkan dunia ini. Menunjukkan kepada siapapun bahwa saya mau berbuat. Saya mau menolong. Biarlah tangan Tuhan melalui tangan saya. Biarlah tangan Tuhan yang penuh kasih itu melalui yang bisa saya lakukan adalah saya menunjukkan Tuhan di dalam setiap kehidupan saya. Patuduh honokku mai di tonga-tongannya kapak kata yoku, di tonga-tongannya kapar sauraku, di tonga-tongani panguloku. Itu harus kita katakan. Allah yang di luar ni nama saya unang tapak sahod diri tatong aso tung gabi bahagiannya kapar ngutung-ngutung nanon. Nak kita sendiri pe boido dipaksa. Ala ni nasongoni gabi dang puas behita di tonga-tonga ni nguluton. Gabi doho do hitong mangutu-ngutu di bata. Ay Tuhan bohadoi ay ngahuri diriku tuho songonon. Aku bae songonon. Ay buasa dang buitu songonon kape jajimad do songonon. Boido masa itu kita. O manuang nedok ni hatani di bata. O manang nyara honon na hita. Bohamay asa gabi bui. Natutusi tutu hita songot tangan di bata. Tarpapatar kita matutu hagugoon ni dia bata huaso di dia bata olak ni nabui tarudahu kita patut taudahonnya to jadi dak ngadong me makaruan ni di bata di pasu-pasu na do akapabahenan na di padari holonon molo hola marpai mado hitai perbue ni haporseaon perbue ni pajalo otal itu hatai harus berbuat dan bertindak itu dia ido ikon na taudaho dotong ai di bagasan akka ulau ni do pabahenan ni do da bui tahilalahon gogo ni dia bata tutu nama ngareho tu hita betul-betul do hita disarihon betul-betul do hita betul-betul dipasu-pasu bahkan dikatakan berlebih. Itulah firman Tuhan di bagasan di manuaing si Musa madok dang mampu hami anggo sia diri nami tak tu hami hamu alani nang merdosa hamu debatado napatu pahoni paru ngutung-ngutung nasida doh dia kena manguluhon nang manguluhon ulaonna na boy patuduhod dalan law menjawab saluhu na kamang dota makena iduna tabereng nuai sai ditangihod debatado sai dibereng debata kebeduluyan di debata mangatu si ngoluta mangatu si sudia kadia na tahol sohon dia manuai na tahol sohon itu ngotong dia tu si jala dibereng debatado ido halobian di debata alai tadok masuk ngono pangatusion di debata bukan hanya menjawab molo naung di rohatai masaut kepedulian di debata, menurut hasil tongan di hata di debata, doh kebenaran di debata, molo holat menjawab songon natapang ido. Bukan Bapak Ibu Saudara, kecewa doh hita di sini, molo songon ido. Alai pos do rohata totong di panarhiolo di debata, ala taboto do, di tonga-tonga ni pengujion na di ngulut tahun, bahwa dipakai do sipata tantangan hamaolon, dipakai do sipata di tonga-tonganya ka kondisi doh na masa di hita, bohama asalam takas di hita, mamereng di hagugoon ni debata, di bagasan nguluta. Berek kita mahabel gaon na kamang doh tamakena. Los dipakai di batado mulai suku kala rupani ay pergugula suatu dosa do debata ay puasa pasobon na jol mamerdosa hape di botolo Tuhan mati ya do ujung ni setiap orang yang berdosa pasti akan menderita setiap orang yang melakukan kesalahan pasti akan sulit hidupnya bahkan dihukum. Kenapa Allah yang maha kuasa itu tidak dari awalnya jangan menciptakan manusia itu jangan menciptakan seperti itu dalam kehidupan manusia mau gabiru suku-suku dangulunya kana prosei tahu ngulun yakka bidak-bidak sinuaing do yakka na marguar hon na teologi sukses doh takka progresif nuaing akkay dui takka porsiyaw na sitong alay mo ngulun na sitong do ibana say tangi tu hata ni debata say didok di bagasan rohana say tinggil malang iho suara ni debata kapan pun say mangido tu debata, say roy ba na tu debata, harun na yung dohonom mo Tuhan, harun na yung patupom mo Tuhan, di tonga-tonga ng uluk, dia akan datang kepada Tuhan dan bertanya. Pabuong na di hatahonon na rin. Boy do tagutunguto ni memang di bagasan rohata dengan bahasa kita.
Alai dohonot tama tanda kutip ungu-tungu tai. Holan alani sihol ni rohat tama. Holan alani pangojar ni pakilalatai mei. Nama kaposi de bata. Molo peta ungu-tunguton. Alai unang gabi merdosa kita mengabati diri tarupani. Seolah-olah Tuhan tidak mampu untuk melakukan apa bagi kita. Imana tapiring. Jala itu takas na dung di dosong oni. Ai los di bata mama teti hodi di dokma. Baro okuma Tuhamu. Bainokuma Tuhamu. Di manogo niari. Asa gabe jupang di hamu juhud. Jupang di hamu dohok mana dang di botarinai. Manang roti. Lapatanda dihadiri khode batado nuaing dakola di kebutuhan sementarai. Nagabe suha-suha ni pardagi ngosabing. Alai bagaimana untuk berlangsung hari per hari. Di tonga-tonga ini dicukupkan dalam segala hal. Alai ido kuncina. Ido persoalan akamang dohot tamakena. Diatur khode batado. Adong doi basokonon. Alok ma dibuat secukupnya untuk satu hari. Udah pula dipikiri di bagasan onomari ahama alangokku mersugut. Nggak diatur khode batain, pasti akan saya sediakan. Alaido ibana tutu anggonung diari paunoponian non mulut aja di turpuhon. Ikon buaton nama marlipak gada ma buat tamu. Untuk apa? Itu hanya persiapan. Justru bukan untuk menyenangkan dirinya. Lau pangaradion narupani asalong kebutuhan aku tuari marsugo. Dangi, dang apa lagi? Alai di dohon narusongono. Bahagia ni nahu persiapon di diri kon nuaing. Molo tu kutabung pe istilah ni malang nahu papungu-pungu pe nuaing. Dang nagabi holam magjamin nguluk rupani asa saya dong marsugut. Alai bohado carana. Ala ari papituhon nama dung ari paunoponi nang dohonot tadui iko perbedia adui tu ari ni debata perjupanga doh debata persora doh debata doh pesautu sakka ni debata di tonga-tonga ni nguluo ala ni ko dohonot tado molido debata diaturani di ari paunopo papungu hamuma ngulumuna siap hari alai molotung dibuat tamu pe dung di ari paunoponi lobi siani adong me papungu hamu Iko dohonot tado ala nina pasangapo debatado ala nina mangulahon lomoni rohani debatado doho nama meyakko diri di bagasan na tutu si tutu naing patu pauku pajupang au doho debata di tonga-tonga ningudukko jadi unang gabe dibayangi unang gabe adong bediawan non ala ni soal kebutuhan gabe mengabati au tu ganuk persaurakku doho Tuhan hape bere kita makamang doho tamakena gulang nainuai kalak madok songonon. Justru di hari Minggu itu ditiki persauran doh Tuhan itu semakin terbuka rezekiku. Ai gudang menabui hulahon ina jolma sudah mamarsau do atan dia bata. Gudang di jama sinuari justru na di guari dia bata gabi hari pasu-pasu sati tong di bagasongolo justru orang yang mempatkan itu. Imanakin ala marujahan ibana tu pamerengan na doh situasi doh kondisi. Ujungnya gabi dang bui pasang apot dia bata. Inu lai do jadi diuji di batadong urun yakana porsia lai do itu nasida tuaka halak Misiri halak Israeli iko songoni do HP molo tajah di ujung dak kamang alai dang dak pala di bagian itu pohobbe molo tajah tu saluhna berek kamu mak dang dioloi nasida paretai sebenarnya ada disiplin yang diberikan Tuhan di dalam penerimaan kita yang diberikan Tuhan. Olah ni dia tu pangolo yota di tonga-tonga ni kebutuhan ta doa akan nariko dihita termasuk doa tasarihon akan narikoti asa gabeda la pasang apo debata berek kamu mak molo di ujung na di son adong manapa pungohono HP terbusuk dang sau tunai dok naing ujung na gaya ben susah do halahi ai bayak ko kau manoy si panganon na gabe busuk ai bayak ko kau manoy si panganon na bocor nagabi berkarat, nagabi mabayar rupani, gabi olo masusa tu yanakon, olo ma alani kebutuhan rupani, alani murana sudi, gabi dang diboto be mangolting, dang diboto be mangarajai pamangan dan seterusnya, ujung nagabi makorhosahid dan lain-lainnya, bayangkan itu. Mereka yang tidak disiplin dengan firman Tuhan akan menjatuhkan mereka. Hamokuson, haormuson di bagasan akangudon. Ido padok ni si Paulus tu Timotius. Alani holong ni rohat warta pertibi ma alani hepeng mai. Gabi jurang mahalak natar jorat tu bagasan akadusa nama baik kamaulo tu bagasan dirina. Akamang doh tama kenang. Ido ditur pohon aing molo tadok na tahang dia hanguluhon manang tahanguluhon si lehon-lehon dia bata tong-tongan nguluta.
Diuji do hita di kebutuhan tayak kamang, diuji do hita di sini lehon nai, boha diuji hita boha tapaki do pei khobar tulomoni do hande bata, boy do peta do rupani songon dan diajar oleh Tuhan Yesus ditangyangi, lehon matu hami ngulu siapari. Artinya, apakah kita boleh bersyukur mencukupkan segala sesuatu itu, bahwa di sana ada berkat Tuhan, nabi mencukupi tong-tongan ngulu tong. Dak pula gabi mangabati hita ropani di hapor siau tepa tuduhon habiarata tu dia bata doho pos ni rohata ala ni namarari honguluong. Dak pula dia beti bihita lapatu bahona kadadinggan nang di tonga-tongannya kehuria di tonga-tongannya ka sudah ma parsoran naudi nabui membanggakan manang tadok malau pasang apur dia bata. Diuji do hita kamang di bagasa turpoho. Na parpudi manang dohono ni hatani dia bata tu hita. Asa di bagasan perdalanan ni guru tau dohok di sudi kehidupan tau naing tahapo si jarata para hatopot tutu si tutu do de bata mangalehot tu hita disarihot do hita dilehot do hanguduan itu hita manang nasongo dia pe hagalion niya kapakilala ata manang pardusa ota ale tadok ma nunga dipatupai jala sai dipake de bata do nang di tonga-tonga ni portibio manang songo dia pe carana manang na dia tu pe betui asa haruar ai natong gisiani manang naik kumadabu sia gijang pedibain nakin akaman naina soniatusan nasidei nasobinoto nasidei harorwana sai dileho debatado meragam dalan di debata lau sumario kita alani i kota hilalaho mapanari hon nai dihita tajalo mai taula mai tapatupa mai alai tahingot tajamot totonggulu tai so tunggabe diarakon alani kebutuhan manang diriko ni akahading gadon ningulu hita gabe mangabati ngulu tajonok tu debata malang dohono terang terbaik kita lah makatidak kolomoni dohani dia bata babuana tutu hita di sarihon ala nunga dirajai akka naditano ok kita alai ahan adong di hita dia silehon lehon di dia bata bai mei pasangapo dia bata marmulia magwar di dia bata posroham sai nagok lasti roha gok kasonangan mual ni hango dua sai mabar totong di bagasak kita ai nunga di parade itu hatai di daging nak todita di bagasak Kristus Yesus penunga di parade itu hita satu hango dua sogot marhite pakkokoponna nabalkai martangi yang mahita mauliate Tuhan dihatam naung mangulu di bagasak kami takas matutu panari honomo di hami hodo mual ni hangu dua di hami atong saipos marohanami disi di bagasak panari honomo pasu-pasu mali honomo Tuhan marhite napi nakem ngulu nami laho sumariho nakanarikok di hami marhite kapangulaw nami asa terpasu-pasu ke ulau nami doho tak kena hupikiri kami nahu rencana ho kami mangaleho nak kelas niroha di kami alai unang Tuhan gabi marhiti sileho lehomi gabi tarab takka ulau nadingkan hupatu pahami tarmubilah hopa sauton lomoni roham alai saya jari mahami otapi hami Tuhan molo nunga gabi dipengo nami alani soal kebutuhan doho aka persoalan sileho lehom di kami asa totong saya hupake hami ngulu nami on bain hasang apo dohot kamu diau di guarmu ajari kami makkamu liatehon ajari kami Tuhan madok puji-pujian nami alani pabahenammu nabelgai di guru nami hutangnya kau kami matuho Tuhan saluhu nakka namasa di ruas di huriam dohot di perhaladom di tonga-tonga ni huriam napi nakulingamu Tuhan keluarga ni akadongan nami di dua halak naung jumulu maru jumulu ali Tuhan nami homa gabe pangapul homa namar gogoi ho sudi keluarga na tininggal honni dongan nami naung jumului pabua panari honommu doho padonganiomu nang pangaramotiomu Tuhan tu keluarga ni akana tininggal honna takas doho marmudu-muduhon jala pabua tu nasida nalaho menuju Tuhan nguduan nama notong naung pinarademi do ganuk akana prosia diho kabibui marguku manasida jala tarapul di tonga-tonga ni padalan ninguduon utangnya ko kami Tuhan tu asini roham di tonga-tonga ni ruas ni huriam namarukil binahennya kaparsahiton waing napiak di rumah sakit napiak di bagasna manang na di pabuawaton di ragam ni sahit na ni aini akar ruas ni huriam ale Tuhan asiroham sai papatar ma gogo dohot wasomi na mangalihok kahipason dohot kamalumot tuganuk narotuho pasu-pasu Tuhan mamak ke tangan niaka para demlis para dokter dohok si pangalon obat rudi sudi matahena bui patu paun nasida dalan nia sini rokamai laho majupakkon hahipason di nasida
Tapos rohanami totong. Molo sa isonang rohanami mangingot to, jala di bagasak ko. Sa jupangan akka hamelumod dohami. Lausong ni matuhad ya kadongan namin na marukil, binain ni si taonon. Diragam niya ka namasa di nguluna. Buhay doala ni kebutuhan. Buhay doala ni akka si pikiran di akka pangalaho. Dohok ragam na sohagwarak kami. Ali Tuhan namin sa ipatuduhom madalat tunasida. Di baga sa panarihonomi, di ngulu pardagingon ng partodion namin, todim to di porbadia. Mangajari dohok manugihok kami tu sa kahatwa umi dohok lomoniro kami. Haruar kami siya tonga-tongannya kepergumuda dohok persoalan ni kehidupan namin. Ala totong dohok mangalusi kami, hobartu lomoniro kama benda dumenggan di tonga-tongan ni guru namin. Lausong ni matuhad di pangulaon ni huriam di siaparion manang partangnya nga dohok ragam-ragamnya kapakubasyo pe Tuhan. Nanang sudah honon di huriam sai pasu-pasu akan aposom lahu mangulahosa jala pasu-pasu nang ruas ni huriam asa sudi masih beta-beta kami daw pasau tolo moni rokam di tonga-tonga ni huriau di pangulau nami siapa hari gongkom mahami Tuhan jala tabay gugu dohok las ni roha di hami pasu-pasu akka pangulau nami mangalehok kang udua di hami terpuji mahwali Tuhan urasi mahami siya kadosaw nami asa talupami di jolom lau majalwa sini roham di bagasa kuar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari demahita jala ditiki mari dehita tapasahap mapiliata tujuloni langgatan ima syukuran bulanan.
satia togu au nagaleo sagu-sagu agonuang sai bawo surton niko sai bawo surton niko. Sadia togu au nagaleo sagu-sagu agodua sai bawo surton diko sai bawo surton diko tay deho na yadua los chongchong mahita sa luhuna maho ay hangolua napahisar niki sai di tolo mahoruang dohotiang abibi si Bartoli nagugogo o malong-gulong buki o malong-gulong buki. Tatanya koma piliata ali di batama namin na di banua gijang kodo haroruan ni saluhut si lehon-lehon na dengkan dohot na sauli basa na mauli utus upasahat kami masian na nilehom mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhok karajom di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim asala putadahami gudang ni silehon-lehon mitu kami asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliama namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajom say saut malomo ni roham di banotong osongon na di banua gijang lehom matu kami sedari okang ulua siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tu kami una kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Jalohamu mapasu-pasu siat tuhata, jalamulak mahamu di bagasa dame dohot sonang ni roha. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho.
Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur madamena tutodi munabi. Amin. Kurian itu hatta na hinaholongan kami sudi parhubas parkalado doho sudi matahe na makubasi di parmingguad jam 10 sada manugoton. Pasahato tuha mo amanginang mauliate di pasupat sutu hatta maparsaurata lampos rohata di panarihon na dihita. Jala pasahaton nami matuhita sa luhut na. Horas madihita shalom.